Narval on tohutu arengupotentsiaal nii tööstus kui ka turismipiirkonnana. Kahjuks on see tänaseks suuremal määral realiseerimata. Pikalt ainuvõimu nautinud keskerakondlik linnavalitsus on ideedest tühjaks jooksnud ja väsinud. Kui muidugi mitte nimetada suureks linnajuhtimise ideeks vohavat onupojapoliitikat ja kahtlaseid teinguid linnavaraga. Narva on suuruselt Eesti kolmas linn, kuid selles ei ole ei korralikud teatri ega kontserdisaali. Lapsed käivad lasteaedades, kus viimane kapitaalremont tehti enne, kui nende vanemad sündisid. Elukeskkonna üldine ebaatraktiivsus on kindlasti olnud üheks võtmepõhjuseks, miks Narvast on lahkunud suur hulk aktiivseid noori. Sellega koos on lahkunud nii töökohad kui ka tegelikult kogu linna tulevik. Narva tuleb muuta 21. sajandi avatud Euroopa linnaks, kus on kõigil hea elada ning kuhu tahetakse tulla nii Eestist kui ka välismaalt. Selleks on vaja uut jõudu, kes muudab linnajuhtimise läbipaistvaks ning annab linna arengule uue hingamise. Narva vajab sotsiaaldemokraate.